Hi everyone, welcome back to my channel. So my family members khan sob thik ase? I hope sound bhal thakibo na. So bishi din pra manu khan moi offer rakha te saman toh shortage hoi jai kena manu ahi kena bi napai kena aru bishi deri piche te eman bi nearly 2 months etu stock kena thaki kena na powder bi diktar hoi kena thakise. Hoile bi thake moi tate ahi kena ase, hoile bi limited stock hi ase moi tate. To eta moi tate ahi kena ase baby guitar bi aru olop baby guitar bi olop duita type la ase baby guitar na. Aru ki ki moi tate ahi kena ase moi dikhabo. Aru etu khan toh sabi kon manu toh moi ke etu toh eman quality biya ase, etu khan la kunba toh video te bi koi thake na, hoi, etu toh quality toh low quality la ase, etu toh only for beginner purpose karne ase. Beginner khan kunba manu notun practice kuribole ase, etu khan karne hi ase. So etu khan moi tate etu khan toh manu demand kuri thaka pra etu khan ani thake. Aru kunba manu Yamaha toh pai jai moi tate na, any order dile pai jabo. Hoile Ibanez, Fender khan la bi huji thake, Ford khan na. Etu toh moi tat etu la continue kura nai, hoile bi etu kuribo karne toh invest olop bishi kuribo lage. So moi tate etu khan eta etu invest kuribole la nai, etu pra moi etu khan eta nanai, hoile bi in future ani bole try kuribo de, etu ekta thank you janai ase. So ami khan tate Baby Little Master etu khan bi ase. So apni khan ke etu toh offer price ami khan aru offer rakhi di ase de. To limited stock ase. Offer de 2500 te dibole ase de etu de. Etu bi 2500 te hobo, etu bi Baby Little Master de. Etu khan toh apni khan bacha khan 10 years below khan aram para cholabo paribo de. Ena kuri kena, ami khan yate Dreadnought te aru ahi kena ase. Dreadnought te di same te Wellington lagai kena na. Etu manu kunba eneka te bi Wellington demand kuri thaka para etu duita piece ahi kena ase de. So etu toh apni khan ke offer price te 3000 te di dibo kena jana ase de. Aru etu ahi kena ase, ami khan tate baby guitar na, etu chutu bacha khan karne, 7 years below khan karne. Etu moi charta piece ase de. Ekta enika design te ase, aru ekta enika design te ase de. So apni khan ke etu toh 2200 te pai jabo de, etu de. 2000 toh with bag ahi jabo. Etu bi 2500 la te ahi ase de. Etu color te bi ase, apni khan etu color te bi ase na, etu color te bi ase, red te ase, black te bi ase, aru moi khan te etu signature laga fully black check laga, etu toh 3200 offer price te di ase de, single piece ase. Ena aru moi khan te signature laga ase, apni khan volume te thaka la toh 3800 offer te de. Ena hoina etu bi sabi 3800 te ahi jabo na. Wellington laga ase, 2500 te ahi jabo etu. Etu bi 3800 te ahi jabo. Yamaha laga na. Same to etu bi ahi kena ase, etu toh apni khan 5000 te ahi jabo. With bag ahi jabo. 2500, 2500. Same etu 3800. Aru etu 3000 te de, Wellington thaka la de. Etu ase, aru ami khan aru Wellington te red te ase, etu te ase, etu te ase de. Aru ami khan te Gibson la de, Indian laga Gibson practice karne ase de. Ekta yellow color te ase, aru ekta toh blue white te ase de. So etu khan toh apni khan moi tate 6500 te pai jabo de, with bag ahi jabo de etu khan de. Ena hoina toh moi khan te mic la manu Shure SM57 bi ase moi tate, online pra apni khan contact pai jabo. Aru Shure laga Shure Beta 58A na, moi tate etu bi pai jabo de, online pra contact pai jabo de, apni khan online la price bi. Aru Sennheiser E945 etu bi ase, Sennheiser Shure laga SM58 ase de. Shure laga SM58 etu bi moi tate online pra apni khan contact pai jabo de. So etu khan karne moi tate, moi la short stock ase, Tune Music Shop Purana Bazar de. Aru etu offer de moi ini 2 week karne rakhi ase de. Etu time te ahi kena loise koile bishi bhal hobo. Aru first come first de. Aru apni khan para just lobole ase koile toh, baje apni shop te ahibo na, Kohima la manu khan toh apni kiba te jabi, MR Building na, MR Building te high school bhal ase, MR Building, tate kiba ase, tate apni laga etu music store na, MZ Music Store, guitar store ase de. To tate jai kena apni khan tate bi offer bi yate pra 100, 200 olop hobo transportation kore na, 100, 200 olop extra hobo de. Etu koi ase aro ekta bishi ne eta Tuensang te bi ekta ase. Tate bi apni khan jai kena lobo de, Tuensang te, tate New Music koi kena thakibo. Phone number tu moi description dibo. Tuensang la manu khan bi apni khan tate jabi, tate bi bhara la charges ta khan loi kena apni khan ke discount price te dibi de. Etu duita te moi la saman jai. So, etu karne apni khan kuribo para. Aru Jalukie thaka manu khan toh Jalukie te music store ase, thik etu police point la tate. Etu la number bi apni khan ke dibo, apni khan tate bi jai kena lobo paribo de. And thank you so much, kun time ulai na moi la video sai ase. Sob ke sob bless kuribo.